Aqyuif aqnyir deuq tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu teu yawqghaq navluf har daef-eu tsawrhaq laqkhaq caer caer daef-eu maqngeur-a. Hawr nae laqkhaq caer-eu jeq teu, laqkhaq caer-eu jeq teu, nawr aqsurghaq nga laer gar nae ir-eu khawf maqngeur-a. Nawr pyur arnavni sanr nga, nawr bawleq arnav lef nga, smrmuiq arnavni muiq nga, nawr aqgeu jeq jav nga laer khawfni ir-eu maqngeur-a lor-e. Heujeq nae aqdui ha-anr maqaer nya nga, heughaq yawbyawq nga, heughaq maqbyawq nga laer. Teumirnae aqcawq jir ni yawqjawr navluf ngaeq mae. Lofkeuq jeq nae can khawfni laqkhaq caer caer, haqjir aqyawf miq-aq ghoer-eu gaq nar, khoer-aq laqkhaq caer-eu jeq mae jeq lor-e. Ghawqmya pov bawleq smrmuiq deuq lo muiq muiq le-eu, ghawqmyani poeq lo ngawq-awr can khawf, hubir jeq can khawf, noeqshaq noeqshaq-aer jirjov ghawqmyani dav dav-aer can mae lor-e. Teubaqda nae aqyawf geufluf-eu jeq-anr nae, aqyawf geufluf-eu naqliq, aqyawf zmqluf-eu zmr lo nae, khoerghaq smrmuiq muiq-eu nga, mirbaqda nae laqkhaq caer caer daef nga laer khawfni maqaer tsaev nya lor-e. Khoer nae ba sanqpaq tiq ghaq jawr-aq jeq lor-e. Sanqpaq heughaq jir ni aqyawf kharngeur-eu jeq pyurshuir myawqganq khawf shuir khawfni, lmrnawv-anr maqaer teumyavni jav gar nae aqjeq mirnae noeqshaq-eu siq mya laer, aqyawf tsawrganr anr-eu tsawrhaq kurlaf-awr nae bi ja sawr lar ngaq jeq. Ngar aqjox janr nae tsawrganr laqkhaq caer lar nya paq nga laer nawmaf ngar tiqpov sharnoeq naeq sher laer. Nar, tsawrganr anr-eu deuq, tsawrganr anr-eu khof-anr keuvler-eu deuq aer ma lar-awr nae, bawqdzaq ngaq aqjox janr paq nga laer. Sanqpaq-or laer, nawr laqkhaq caer caer maqnoeq shaq ni daef mawf-eu taf nar, mirtsaq khoertav nuinoeq maqshaq haw-euq aqsurghaq nga laer ghaq povmawr-ir nae, aqyawf paerkhanq yawkhanr yadm nga laer naeq jeq lor-e. Tiqdaef le nar maqnoeq shaq haw-euq tsawrhaq-aer ghaq povmawr nae nawr maeqtsoeq khoerghaq-eu maeqtsoeq yadm nar, nawr jir ni maqpar noeqshaq mae laer naeq jeq. Sanqpaq-aer ghaq yagaq nar-or, laqkhaq caer nga nymr pov-a. Ngar laqkhaq caer-eu aryamq javlar shaw mya laer, laqkhaq caer-eu artiv keuvler keuvlar mya laer, laqkhaq caer nya mya laer noeq-awr nae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf yaer deuq aernaeq nga. Nawmaf aqduimaf-euq zaqlanr dae deuq jawrgar pov-ir-awq. Aqsurghaq daefle nar maqnoeq shaq haw-euq jawr nga laer povmawr nar paerkhanq yawkhanr gheu-aer-awr nae ngaq-anr bidm lar laer aqkawq bifnaeq-awr nae bi ir nga lor-e. Bi ir nar pov-ir mae jeq lor-e, yaer deuq dawqtawvluf meuq doe pov-ir lar-or, nawqpan nawqpan pov pov can-ir nga. Yawqha nav narhaq tser nga tiq ghaq maqjawr nga jeq, maqnoeq shaq-eu lor-e. Yawqha navluf noeqshaq-eu jirjov dav-eu, nargawr nar-eu, garkawv mrlaeq taq-eu, ghawqmyani jav-eu baqda mirnae. Teumirnae aqyawfmaf yaer deuq ghawqmya nan pov-awr nae pov doer pov gha laf nar, aqyawfmaf nar beu-or aqdoer pov doer maqpar povmawr nya mya laer noeq-awr nae, ghofler laer daema-anr bae can tsaevluf nar lor-e. Aqbawr tiq ghaq dawq ngaeq ngaeq-aer jawr-a jeq, ya cmr bae lafkhoer, or, iqnan guiqlanq huiq-eu laer mir-a, laqkhaq caer-eu laer mir-a laer, turle nar khawfni dzaq-eu jav, yufler nae khawfni yawr-aer yufkhav muiqler nya laer dawqkawq kawqkawq-aer aqbawr tiq ghaq jawr-a jeq lor-e. Or, nymr pov-aq yaer deuq yagaq-euq baqda mirnae aqbawr heughaq mir-a, laqkhaq caer caer jawr-eu laer, daef turle-awq khawf laqkhaq caer, yufler khawf yufkhav ler mir laqkhaq caer mir-a laer, aqcir caeq caeq-aer jawr mir-a laer aernaeq jeq nga laer lor-e. Nar khoergar khoerlof jawq-awr nae, lar-or tiqpov taer tanq laer nawqpan-aer ngae-a. Aqbawr-eu ghaq lor-e, laqghaq taer ghaq taq-anr nae jawr-eu taef jeq paerkhanq-aer maqdm ni. Paerkhanq dm maqjav ni irsaq mirnae lawr. Paerkhanq dm maqjav ni, oelof-aer dzaqdzaq-awr jawr-eu taef nga laqkhaq caer caer. Nar teumirnae, aqyawf sanqpaq jawrgar ghofler nae aernaeq-ir nga lor-e. Ngamaf aqbawr tiq ghaq laqkhaq caer caer jawr-eu povmawr-aq, paerkhanq-aer maqpar dm nmr-a siq laer, nawr jawrgar paerkhanq maqbif naeq-ar nya nga laer aernaeq nga lor-e. Nar teumirnae yawtsov tsov-aer aermawf-eu jeq pyeuf-eu taf nar, laqkhaq caer-eu jeq heu-aq, paerkhanq dm baqda mirnae, laqkhaq caer-eu ghaq paerkhanq gheudav baqda mirnae, aqduimaf laqkhaq caer lar nyani maqjanr nya lor-e. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caer-eu jeq-aq nuima lafkhoer nae caerdov lef-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae. Teumirnae, iqnan tserjeq heudeuq lafkhoer hawngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu tsawrhaq nar, aqjox-aer tsawrhaq nga laer aqduimaf hawlar ma. Ardanq bae-eu jeq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq nar, ไม่เดินตามคำแนะนำของคนอธรรม maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq nae aernaeq-euq garma-anr bae maqcan-a jeq. Heugar nar ไม่เดิน ไม่ยืน ไม่นั่ง laer boftaq nga lor-e, maqcan, maqyawf-eu, maqneur-eu, heu smr jeq aqgar gar maqya can, maqya yawf, maqya neur nga laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae aernaeq ma lor-e. Aqjox-aer deuq-anr nae maqya can nga laer aer taf nar, iqbax mr-eu tsawrhaq, iqbax mr-eu iqbax-anr gaq-eu tsawrhaq lafkhoer khoerdeuq nae maqya can nga tiqkawv lof-aer. Aqjox-aer tsawrhaq nae maqya yawf nga laer aer taf nar, iqbax-anr tsawrhaq lor-eq, aqta mawr nae baf nar, ardzaer maqbeugar ni tiqkawv lof durle nga. Iqbax mr-eu tsawrhaq, iqbax gaq-eu tsawrhaq nae maqya yawf nga jeq. Aqjox-aer tsawrhaq nae maqya nuir nga laer aer taf nar, Miqyaer-anr bae hawteq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-anr bae nuima maqtaqhuiq-eu tsawrhaq nae tiqkawv lof-aer maqya nuir nga jeq. Miqyaer-anr bae maqtaqhuiq-eu tsawrhaq beu Miqyaer hawteq-eu, Miqyaer aqsurghaq maqmawr haw-aq, Miqyaer aqjeq janrnya laer nawq-eu Miqyaer tiqjeq maqngeur gar, hailof-aer ngaeqdoer-eu ngaeqner gha-eu tsawrhaq deuq nae maqya nuir-a jeq. Jarlif aqjeq baqdanae taqcan taqyawf taqnuir laer boftaq nga laer aernar, tsawrhaqzaq teu turle-euq taf nar, heu smr jeq janr-eu taef nga jeq. Maqcan nar khawfni yawf, maqyawf nar khawfni nuir taq-ar nae jawr-eu taef nga jeq. Nar iqnan aqduimaf iqbax mr-ir khoer aqgeu yaq mr-ir nga aernar, cancan mr-ir nga. Yawf taq-awr nae mr-eu nga. Nuir taq-ar nae khawfni mr-eu tsawrhaq khawfni jawr nga. Nuir taq-ar nae mr nar beu, mawrbyav daq-eu baq lor-e. Mawrbyav daq, heulof-aer deuq nar beu nuir taq-ar nae iqbax mr-eu. Maqngeur nar nuir taq-awr nae aqcawq-anr bae jadoer-eu, aqcawq-anr bae jabu jadoer-eu. Heulof-aer maqaer. Teumirnae aqduimaf can ngae, yawf ngae, nuir ngae maqaer, iqbaxzaq nae taf-awr nae, maqmuiq-eu jeq nae taf-awr nae taqmr laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Yawqjawr navluf yawqyamq navluf iqbax maqya mrni, aqduimaf yawqha-anr yawqha saftif yabi naeq nga. Aqjeq mirnae aernar, naef-eu saqdaq teu arlavjaqshir lof-aer aqduimaf yawryaq-anr bae kawf saef-eu laer lofjawq taq-awr nae lofluf-eu mae jeq. Teumirnae iqnan aqduimaf yawbo kuv lafkhoer, yawbo yawsanr naeq-aer yawmuiq muiq-aer maqjawr-eu taf nar, arlavjaqshir nawq-anr bae kawf dzaq-eu laer yawqjawr navluf laeqhmq taq nae lof mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, naef jawrluf-awr aqduimaf-euq jawqjawq jawqjawq-aer nawq-anr bae aqgeu saftif bi tif paq nga, nawq-anr bae aqgeu jeq lavcawv paq nga laer aqyawfmaf khoer aqdui ha-anr bae laejae luf mae lor-e. Teumirnae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, saqlaq deuq maqaer, saqlor deuq maqaer, aqgeu jeq-anr nae shirle nga aernar, pyur garkawv-anr bae shirle nga jeq. Pyur garkawv-anr maqshirler ni dzeurler nya deuq nar, aqbur-euq garkawv-anr, aqli-euq garkawv-anr bae bishirler ni laejae luf nga lor-e. Naef saqdaq, aqbur aqli garkawv khawfni maqshir ni maqcoq-ir ni par baeqler-eu taf nar, aqgeu jeq garkawv nae aqdui ha-anr bae par paflar nga aernar, baoq, yawhuiq yawmanr, seqleq khanqsaer, zamawf-eu baqdanae khawfni coqdzae nga jeq. Teumirnae ghawqmya ghaq sher, pyur zalar nar maqpar สนใจ nga lor-e. Saqlaq deuq taef maqngeur, aqyuif aqnyir deuq khawfni aer ma. Pyur yalar nar, aqgeu jeq khawf geuf-ir nya, aqgeu jeq khawf mrnya taf nar, heu-aq nawr pyur baqdanae coq-ir mae. Ghawqmya ghaq haqmiq seu garkawv baqdanae coq-ir jir ni jawrganq lawr, haqmiq seu garkawv baqdanae nar, baoq jir ni heu jir aryaer yaw-eu huiq-a lor-e. Aqjeq mirnae aernar, naef sanqpaq lawr, naef sanqpaq aqyuif ghaq nar Lucifer laer kur nga aqyawf tsawrmyanr. Aqyawf aqsurghaq nga laer aernar, guiqlanq sar gar sheuqghae ghaq nga, dawqcar sheuqghae ghaq nga, Lucifer heughaq nar de. Aqyawf dawqcar sheuqghae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer dawqcar sheuqghae aqyuif bigeuf taq-awr nae, dawqcar car car sheuqghae luf ngae tiqjawr, tiqnan keuvle ngae, aqyawf aqyawf sharnoeq-eu, or, Miqyaer jaceuq-eu beu arnav nar muiq siqmya laer, aqcawq nae bi jaceuq-eu beu arnav nar khanqsaer jav siqmya laer noeq le-awr nae, aqyawf aqyawf ngar jir Miqyaer geufmawf mya laer noeq-eu baqdanae, Miqyaer nae caedzaq-awr, Miqyaer nae maqtsaq maqdzoer le-aer, mirtsaq khoertav oekaq ghae-a lor-e. Heu nar, naef saqdaq khoergar nae ardanq bae-eu, marmar ni nar mqtav khaer Miqyaer nae bae gaq nae. Nar teumirnae Lucifer-euq lafkhoer pyawq-eu deuq-aq, aqyawf-euq baqmaf baqmur deuq-aq dawqtawvluf naef pyeuf-ir-awr, aqduimaf-anr bae kawf dzaq-eu, aqduimaf-anr bae lavcawv-eu gharduq, aqyawfmaf naef saqdaq heudeuq mae lor-e. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf baoq-awr bae geufmawf-eu baqda mirnae. Teumirnae heugar bae yazanr yazanr-aq aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf yawdaef daef ngae, pyur-euq garkawv nae aqdui ha-anr taqbi lavcawv. Aqbur-eu garkawv nae, aqli-eu garkawv nae aqdui ha zir maqbi lavcawv ni, aqdui ha yayanr nga. Baoq geufmawf-eu baqdanae maqya bi lavcawv ni, heu khawf ni yayanr nga lor-e. Lanqhuiq-eu tsawrhaq jov-aer nga aernar, nyiq jeq tiqjeq nar, yawqjawr navluf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr sharnoeq sharsawr-eu tsawrhaq nga jeq. ความปีติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน Aqyawf khoertav laqkhaq caer-eu jeq javluf-eu mae. Aqjeq baqda mirnae aernar, aqyawf uqcif maqaer, nanghanr maqaer, yawqjawr navluf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr bae sharnoeq sharsawr luf-eu baqdanae laer nga. Teumirnae, iqnan aqduimaf guiqlanq za mawf-eu taf nar, laqkhaq caer-eu jeq za mawf-eu taf nar, aqduimaf yawqjawr navluf Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr ya sharnoeq-eu, ya sharsawr-eu jeq pyeuf nga. Tser lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawq-aq, miqseuq nyiq paw luf tav-awr nae, aqdui ha shaqyoeq purluf-ur keuvni, nuima-anr keuvni tsawvpaef nya-awr tsawvtav nya-awr, cawtser nya-eu, aqgeu tsaq-eu maqtsaq-eu birpav nya-eu mae laer, tser lafkhoer heulof-aer boftaq mae lor-e. Teumirnae guiqlanq dawq-aq, aqdui ha-anr maeq-eu tsov daef jeq daef kawv-anr bae maeqnaeq tsovnaeq khoer-aq, muiqdui dui mae. Aqgeu-aq maqkaq, tser lafkhoer narhaq-awr yawdaef daefcaw-eu taf nar, aqyawf-euq daefzir lafkhoer guiqlanq za taef-a lor-e. Teumirnae, iqnan aqduimaf yawqjawr navluf Miqyaer-euq garkawv sharnoeq-awr, aqdui ha-euq daefzir Miqyaer nae dawqpae jawr-eu dzeur-a nae ngar ja dzeur-a sanr-aer, Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu Kalizaq deuq-aq, Miqyaer nae ya tsov tsaf taq-a. Miqyaer-euq dawq-anr ya dzaq-a. Miqyaer-euq dawq maef-eu nuima khoer ya anr-a laer ngar aernaeq ma lor-e. Heulof-aer durlof-aer iqnan aqduimaf jir ni Miqyaer-euq dawq aqdui ha lafkhoer bi sharnoeq lawq. Aqdui ha Miqyaer nae yawmuiq-aer tsov tsaf taq-awr nae yawdaef daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr aqsurghaq nae dawqpae jawr-euq taf nar, nawr jir ni khoerghaq-anr bae durle-eu mae. Surhoeq hoeq-eu tsawrhaq nae dawqpae tae jawr nar, nawr jir ni uicuiv hoeq mawf lar ba. Khoerghaq surhoeq hoeq nae daef nya nga laer, ngar jir ni hoeq-awr nmr gar maqya mr beu laer nuima khoer anr-ir ba lor-e. Aqduimaf cawqcawq-eu miqbeu muiqdeuq nar miqbeu, lo muiqdeuq nar lo, bawqdui muiqdeuq nae jawr nar bawqdui muiq-ir-eu nuima heulof anr-eu lof-aer ngar aermawf-eu jeq khoer-aq, aqduimaf Miqyaer nae dawqpae jawr nar, Miqyaer nae durler ni aqdui ha daefzir heulof pyeuf-ir nga laer aermawf-eu jeq pyeuf le. Iqnan aqduimaf yawdaef daef ngae, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqaer, aqduimaf baeqler nyani, aqduimaf ghaq anr nga lor-e. Aqdui ha daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae maqaer, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer noeqmawr ngae, aqduimaf garkawv khoergar nae baeqler nya nga lor-e. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, ngar yawqjeq navluf baeqler nya ma jeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer ngaq-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu baqdanae, heu nar ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq mae lor-e. Miqyaer aqdui ha-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer dawqkawq aqdui ha lafkhoer jav-eu baqda mirnae, aqdui ha guv-eu gav-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, garkawv puq le ngae, aqjox-aer janr paq nga, aqjox-aer bibaeq ler paq nga laer Miqyaer aqdui ha-anr bae yasiq tsawrganr bifnaeq laf-eu mae lor-e. Teumirnae yawqjawr navluf sharnoeq-awq, yawmuiq jeq sharnoeq-awq. Aqcawq nae cawtser-eu lor-e. Aqduimaf nuinoeq heu yawmuiq jeq sharnoeq-eu taf nar, aqdui ha-euq mawrdo daefzir jir ni par-ir nya nga jeq lor-e. Yawmuiq jeq-anr sharnoeq-eu sharsawr-eu baqda mirnae. Teumirnae yawmuiq jeq taef ya sharnoeq nga. Nawr jawr ngae dzaq ngae aqgeu deuq jawr khawf ni maqmuiq-eu jeq taq sharnoeq. Yawmuiq jeq taef sharnoeq-awq. Heulof ghae taf nar aqdui ha mawrdo daefzir muiqlar taef-a lor-e. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq aqjox ghae ngae tsawrhaq nga laer aer taf nar, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Tser lafkhoer yawnyir 3 lafkhoer boftaq-eu, aqyawf aqjox dur-ir nga aernar, ircuf largawv-euq dawqpae kataq arbawr lof-aer durler-awr nae, yawqjawr navluf aryamq arlawr keuvlar ngae arsiq siqle-awr, aqyawf arpaf khawf ni tiqjawr-iq maqkov-ir-a jeq. Hawr nae aqyawf nae mr-euq dawqtawvluf guiqlanq za-eu mae laer boftaq nga lor-e. Mirnae nanba jir ni ja dzeur ma lor-e, heulof ghae arbawr pyeuf-awq laer aqyuif aqnyir deuq nae ja dzeur ma. Heubawr jir ni Miqyaer lafkhoer aqyawf dawqpae jawr-eu baqda mirnae, aqjox durler arbawr nga laer aer-eu taf nar, aqyawf ircuf-eu dawqpae kataq-euq arbawr, Miqyaer nae tsoftsaf taq-euq arbawr pyeuf-eu baqdanae, aqyawf yawqjawr navluf ircuf yadawr daef-eu mirnae, aqyawf-euq duqcir kaqnaf-ir-awr, aqyawf arsiq siqle-eu arbawr pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf daefzir khawf ni arbawr heubawr lof-aer Miqyaer-euq dawqpae kadaef taq arbawr bipyeuf lawq. Aqmeq. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer maqkadaef taq arbawr pyeuf nar, tiqnan kov-ir-awr arsiq maqsiq le nya shirkhav taef-a lor-eq, arsaq saq-aer ngae. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer jawr-eu, Miqyaer lafkhoer kataq-euq arbawr bipyeuf-awr, arsiq aryamq arlawr tsaq ngae bisiq le-awr, arpav khawf ni nyoerjawf ni yawqjawr navluf bighae-awq. Hawr nae aqyawf nae mr-euq yawqjeq navluf guiqlanq za-eu mae jeq. Aqyawf nae har mr-eu jeq dawqtawvluf guiqlanq za-eu. Ghawqmya pov aqduimaf sharnoeq-eu ngaq nae mr-eu aqjeq mirnae guiqlanq maqza nga. Aqcawq nae mr-eu taef-aer guiqlanq aqjeq mirnae zale nga laer tiqpov nav aqduimaf heulof-aer sharnoeq haw-eu paq. Tser lafkhoer boftaq-euq nawr Miqyaer lafkhoer tsoftsaf taq-eu taf nar, aqduimaf nae har mr-eu jeq guiqlanq jir ni hawqnavni zale mae laer nga lor-e. Teumirnae ngar jir ni jan mir-a lawr, aqduimaf Miqyaer lafkhoer tsofyiq taq-awr Miqyaer lafkhoer yawmuiq-aer daef-eu taf nar, aqduimaf daefzir lafkhoer arsiq siqle-eu, guiqlanq zale-eu, aqduimaf mr-eu shar-eu jeq maqaer, aqduimaf yawsanr jir, aqduimaf-euq yaqmuiq jawrshar dov pawdzer maqaer, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer noeqtmq ma lor-e. Iqnan aqduimaf maqya nar maqya gawrni yawdaef-a daef heu khawfni, guiqlanq huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq lawr. Aqduimaf nae mr-eu shar-eu jeq-anr aqduimaf Miqyaer lafkhoer tsoftsaf taq-awr yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr yawqpaw dzerdzaq-anr navluf guiqlanq bifnaeq laf mae laer nga. Aqsaq saq-aer gar aernaeq mawf-eu nar, iqnan aqduimaf aqjox ghae nae laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf nya nga laer teu, nawr laqkhaq caer mawf nya laf maqcaer mawf nya laf laer nawq nae tser gaq nae ir nga. Nawr aqjox ghae tsawrhaq nae jawrle, aqjox ghae tsawrhaq nae canle, aqjox ghae tsawrhaq nae nuirle laer aqdui ha nae tser gaq ir nga. Aqjox ghae tsawrhaq nae cawqcawq le laer yawqha nae tser gaq ir nga. Teumirnae yawqha laqkhaq bi caer paq-aer yawmuiq paw dzerdzaq tser-awq. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq nae jawr-awq. Heulof ghae-eu taf nar, aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq deuq aqduimaf za maeq lor-e. Hawr nae yawqjawr navluf Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr bae sharnoeq sharsawr-eu tsawrhaq bipyeuf lawr. Aqduimaf nuinoeq nuidur dawqtawvluf Miqyaer lafkhoer jawr-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf-anr laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, guiqlanq tiqbyan ni tiqlof bifnaeq laf taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma lor-e. Aqmeq ma. Tiqkawv laer guiqlanq shar ma lawr.